أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students of class 6, today we will discuss the topic reusing the waste. Its last para. It is page number 74. So open your textbook at page number 74. The text reads as, metal is the most important product that can be recycled easily. The car that you own or a car on the road will consist partly of earlier cars that have been scrapped and recycled into new steel and other material. In India, efforts are on to reutilize and recycle the waste through treatment plants in many parts of the country. The National Environmental Engineering Research Institute, NEERI, at Nagpur is also involved in developing suitable technologies for the treatment of wastewater and utilization of domestic and industrial wastewater in agriculture after purifying it. One purifying plant in Gujarat is able to treat 4,500 liters of waste daily and generating energy equal to that produced by 10 tons of coal. But this is not enough. There is a lot of waste material that we do not reuse yet. Our population is growing at a fast rate, but our resources, especially the natural resources, are very limited. We cannot afford to waste our resources when there are means and methods available to reuse them. Recycling the waste material not only saves money but also helps the environment. Do you know the 3 R's of the modern world? These are: reduce, meaning let's minimize our waste output. Reuse, don't simply use and throw. Reuse whatever you can. Recycle, things like paper, plastic, glass, metal, etc. should all be recycled, that converted to fresh raw material. So in recycling we will be saving our lives from the hazards of pollution. It would also mean saving our valuable resources. Yani, metal is the most important product that can be recycled easily. जो metal है, जो धात है, जो लोहा है, बाकी metals है, उनको आसानी से दोबारा में इस्तेमाल लाया जा सकता है, इन्हें रिसाइकल किया जा सकता है. The car that you own or a car on the road will consist partly of earlier cars that have been scrapped and recycled into new steel and other materials. जो कार हम इस्तेमाल करते हैं वो कार हमेशा नए पुर्जों से बनी नहीं होती, बल्कि पुरानी गाड़ियों के जो पुर्जे लिए जाते हैं उनको साफ करके रिसाइकल करके फिर नए औजार बनाए जाते हैं और नई कारें बनाई जाती हैं. हिंदुस्तान में बहुत से कारखाने ऐसे हैं जहाँ पर रिसाइकलिंग का काम होता है. इसके लिए एक इंस्टीट्यूट बाकायदा काम कर रहा है, यानी द नेशनल एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट नीरी, जो नागपुर में है. वहाँ पर पानी साफ किया जाता है और एग्रीकल्चर के लिए जो पानी इस्तेमाल किया जाता है वो भी वहीं से फराहम किया जाता है. और गुजरात में एक प्लांट लगा हुआ है, वहाँ पर 450,000 लीटर डेली पानी साफ किया जाता है और जनरेट किया जाता है एनर्जी. इसके अलावा जो वेस्ट मटेरियल है उसको दोबारा से इस्तेमाल में लाने के लिए बहुत से कारखाने और लगाए गए हैं. लेकिन अब यहाँ एक बात है कि जो पॉपुलेशन है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती ही जा रही है, इसलिए नेचुरल रिसोर्स पर ज़्यादा दबाव बढ़ जाता है. और इसलिए हमें चाहिए कि हम रिसाइकलिंग के अमल को और ज़्यादा तेज़ करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अमल में लाएं. कहा जाता है कि आजकल 3 आर्स पर दुनिया में काम हो रहा है, यानी
آر اور آر. پہلا آر ریڈیوس یعنی میننگ لیٹس منیمائز آور ویسٹ. ہم کم سے کم جو ہمارے اوپر فضلہ نکلتا ہے وہ بالکل کم سے کم نکلے. ہم ایسے ہی چیزوں کو استعمال کریں. ری یوز یعنی ڈونٹ سمپلی یوز اینڈ تھرو. ہم چیزوں کو استعمال کریں اتنا ہی کریں جتنا ہمیں چاہیے. اور ریسائکل مینز جیسے ہم ریسائکل کرتے ہیں کسی چیز کو دوبارہ میں استعمال میں لاتے ہیں ریسائکل کر کے. پیپر، پلاسٹک، گلاس، میٹل وغیرہ یہ چیزیں استعمال میں لائی جا سکتی ہیں ریسائکلنگ کے بعد. تو اس سے کیا ہوتا ہے، ریسائکلنگ سے ہماری جو پولوشن جو ہمارا ہے، جو ہماری جو کثافت ہے ماحول میں، اس کو کم کیا جا سکتا ہے. اینڈ جو ہماری ریسورسز ہیں، معدنی وسائل ہیں، قدرتی وسائل ہیں، ان پر دباؤ بالکل کم ہو سکتا ہے، ان کو بچایا جا سکتا ہے ریسائکلنگ کی وجہ سے. اس لیے یہ ریسائکلنگ کا عمل جو ہے اس پر زیادہ دھیان دینا ہے تاکہ جو ہماری قدرتی وسائل ہیں، جو ہمارا سرمایہ ہے، اس پر ہم بہت کم اس پر دباؤ بڑھے گا. تو اس سے ہمارے ماحول میں بہت فائدہ آئے گا. آج کے لیے اتنا ہی، کل باقی پڑے گی. خدا حافظ.